Sinaarsatsinnit oqaluttuat oqinnerusut takutilerpagut, isiginnaarluarisi. Qeqertarsuarmi ukiuni 18-ini nujaleriffiuteqarsimasoq unimmat allamit ingerlanneqalersoq pillugu atagu takusaqalaariarta. Tallimanngorneq marsip aallaqqaataani Qeqertarsuarmi nujalerisut paarlaaqatigiinnersiorlutik innuttaasunut kaffillerput. Tina Broberg Thomsen ukiuni 18-ini nujalerisutut namminersortooreerluni Qeqertarsuarmi nujalerisutut taamaatippoq. Tassani paarlatsigalugu Nielsine Broberg Nielsinep 2017-imi nujalerisutut atuarnini naammassivaa. Nujaleriffik ammaqqaarami innuttaasunit tigulluarneqartorujuuvoq, sulilu maannamut atorluarneqartarluni. Ingerlalluarnikuuvoq aamma ukiuni taakkunani, soorunalimi qaammat, soorlu ilai qaammammut allortarlugit killortittarput, kisianni ajunngitsumik ingerlanikuuvoq isumaga malillugu. Immaqa aamma kisimeriarama. Tina Broberg Thomsen pilersaaruteqareersimavoq nujaleriffik siunissami qimassallugu. Tamannali ukioq manna piviusunngorpoq. Taava Nielsine tatsiummat maanga periarfissaqaruni maannarusulluni. Tassa ingerlangaangiullunga oqarnikuuvunga takanna tassa illit nammineq takanna nujaleriffik tiguniaruk. Taava uannut eqqarsarsiffissillunga juunip tungaanut suniarnerlugu manna. Tuniniarnerlugu imaluunniit qanoq. Tinap pilersaarutaa siulleq tassaavoq eqqissiivilluni feeriarnissaq. Siornatigummi tuaviinnaq feeriarnini atortarsimagamigit. Allamilli pilersaaruteqarpoq. Tamanna oqaatigerusunngikkallarpaa. Tinap nujalerinermi saniatigut atisat inuit tuniniartarpai. Taakkulu ingerlalluartuullutik. Juunip tungaanut taakku ingerlatsissavakka. Taava taassuma tungaanut eqqarsaatigerusukkakka qanoq iliorneqarnissaa suli aalajangigaara. Oqarnittut feriaqqaalaarusukkama. Nujaleriffik illoqarfiup qeqqaniippoq, innuttaasunillu aqqusaaruminartuulluni. Tinap isertartuni aqqusaartartunilu oqaaseqarfigilaarusuppai. Qujanarujussuaq ukiuni taakkunani killortakkannut, qalipattakkannut, aqqusaartartunnut nuannaarutigisaqaakka aqqusaartartunnguit kaffisulaarlutik, meerannguit tamussilaarlutik, nuannarisaramik aqqusaarfittut aqquserneq aamma sinaaneeriarmat. Nielsine Broberg ukiut arlallit nunani Qeqertarsuaq qimaqqareerlugu uteqqippoq. Qimaqqanerani aasakkut feriarnermini tikittarpaa. Tamaaniikkaangamilu Tina Broberg Thomsen suleqatigisarlugu. Maannakkullu ilinniarsimasuulluni nunaminut uterpoq. Tamaanilu nujalerisutut namminersortuulluni aallartilluni. Nielsine Broberg Qeqertarsuarmut uteqqinnini nuannaarutigaa sinnattortuusiinnarporlu. Ilinniartuullunga maanga aasakkut maangakkajuttarama taava tamatigut suleqatigiittarpugut maani. Taava Tinap neqeroorutigisarpaa, maani maanga nuuttuuguma manna ingerlassinnaagiga. Nielsine Nuummi inuppassualimmi nujaleriffimmi Salon Elisami suleriarluni Qeqertarsuarmut nuuppoq. Tamanna pissagassutigaa. Soorunami Nuummi ila inuppassuaqarama sullittakkagut amerlasoorujussuullutik, taamaammat inukinnerulluni. Pissanganarnikuuvoq, pissanganarpoq suli. Qanoq tigulluartigissanera maani. Qanoq atorluarneqartigissanersunga nujalerisutut. Nielsinep meeraallunili sinnattoriuaannarnikuusimavaa nujalerisунngornissani. Anaanaga maani Qeqertarsuarmi killuisartuunikuugami ilinniarsimanngikkaluarluni, taava kingunerissimagunarpara imaluunniit ajaqarpunga aamma nujalerisoq. Tamaani namminersortunngornini soorunami nujalerisutut ilinniakkani atorlugit sulissooq. Kisiannili allannguuteqartoqalaassooq. Maani akit eqqarsaatigalugit allanngulaartussaapput. Taavalu siunertarivara aamma kursuseriartarnissara. Tassami suli siuariartorusukkama nujalerisutut. Assiliinermik nuannarisaqarluartoq inuusuttunnguaq Qasigiannguarmiu atagu takusaqarfigilaariartigu. Imatut aallareqarnikuuvoq nuna kusagisara taavalu uumasut qanimut takorusuttaarlugit. Kusanartuussilerusuttarnikuullugu. Taava paasivara soqutigilersimallunga. Mark Løvstrøm, 20-nik ukioqartoq, meeraallunili nunamut pisuttuarnermik unnuamilu ullorissanik isiginnaarnermik nuannarisaqartuuvoq. Taakkorpiaallu aallaavigalugit ukiut marluk matuma siorna assiliinermik soqutiginnilerpoq. Uumasut soqutiginerusaraluarpakka, taava kisianni takussaavat aamma jo. Ja, takusaraluarpakka kisianni ingerlaannaq qimaasarami taava inortulaarluni. Uumasunilli qimaasoortaraluarluni Markip pinngortitami eqqissiivilluni assilisaqattaartarnini nuannarinerpaavaa. Una uanga pingaartinnerusarpara soorlu assiliiartoraangama isiginnaaqqaarlugu kusanartoq taava soorlu eqqissilluni. Eqqissisimanartorujussuarmi nunamiilluni. Taava takusinnarlugu isumaqaraangama assilisassaasoq taava assilisarpara. Ilaannikkulli aamma pipallassinnaasarpoq. Imaariusaartarpunga soorlu igalaakka ittuaraangama soorlu kusanartumik takusaqaruma taava pipallusinnarlunga anipallallunga. Suulluunniit ilikkassagaanni arlaleriagassaasarmata tamatta ilisimagunarparput. Taamaammat assileeriaatsinut ineriartussagaanni misileraaneq uteqattaarinerlu aamma avaqqunneqarsinnaanngillat. Inissisimavit assigiinngitsut misilerartuartarpakka. Inissiffissaa paasiniarsaralugu. Uteqattaartarpunga kattoriarpa. Assersuutitut eqqaavaa Water Taxi sullikkamiuk assilisarpassuaqarsimalluni ikittuinnaalli iluatsissimasut. Water Taxi assilisariartornikuugakku umiatsiami assilisaaqqunikuugakku taava kattorpassuariga assilisaarinikuuvunga 900 missaanniinnarpoq. Taava 20-15 missaanni assit iluatsipput kisianni. Takusinnaanngisagut assiliiviup takusaramiuk ilaa. Taava soorlu ullorissat isigisatsinni ikinnerusarput. Taava assiliivik assiliigaangami ikinnerussanngortarlutik. Taava. Ja, nuannertorujussuarmik, ilikkagassat unammillernartullu assigiinngitsut misilerarlugit. Takutikkusuttarpakka inuppassuarnut. Soorlu kusanartarami assi. Markip periarfissaqaruni assiliisartutut ilinniarusussinnaavoq. Massakkulli allamik pilersaaruteqarpoq. Soorlu massakkut katersinnaaluppunga allaffeerassannik taamatut aaqqissuussiarfissannik assinik. Taavalu saniatigut printerimik pitaarnialunniarlugu. Sisimiuni aasaanerani takornarissat qimussertissinnaaniarlugit ATV-nillu nunakkut ingerlaarfeqalersinnaanissaat pillugu kommunalbestyrelsi tusarniaasoqarnissartik siunnerfigaat. Uku qimmit Ukiup kaajallannerani qaammatini pingasuni sisamani qimussinit qimuttorineqartarput. Kommunalbestyrelsilli siunnerfigerusutaa piviusunngorsinnaassappat aasaanerani qimusserniartunit qimuttorineqarsinnaalissapput. Siunertaavoq uunga siunnersuummut umiarsuarmik tikittartut takornariarpassuit amerlanerusunik neqeroorfigisinnaanissaat soorlu ATV-erusukkunik imaluunniit qimusserneq misilissimanngisaannarunikku taamaallutik aasaanerani qimusserneq misigisinnaanngussavaat. Inga illoqarfiup kangiatungaa qimmilivittut tassa qimmeqarfittut siunnersuutigineqarpoq taamaalluni aasakkut umiarsuarmik takornarissat tikittartut aasaanerani qamutit assakaasullit atorlugit qimussernermik neqeroorfigineqarsinnaalernissaat anguniarlugu qinnutiginikuuaat. Takornariartitsinermi ingerlataqartartut Arctic Circle Businessilu qinnuteqartuupput. Qimussertarfissatut siunnersuutigineqarpoq tappikanngaanniit, tappikunga avannamut ingerlalaarluni kangimut tassa eqqaasartarfittut taaneqartartoq taanna aasaanerani qimussertarfissatut piukkunneqarpoq tassa takisuujunngilaq aamma qimmit aasakkut eqqarsaatigalugit takisuumut qimussinnaannginnera eqqarsaatigalugu tulluartuuvoq. Qimussertarfiliornissap saniatigut ATV-t ingerlatigalugit nunakkut ingerlaartarfimmik pilersitserusupput. Tappikanngaanniit taakkunga akia una akia atuarlugu takkajaarujussuarmik ATV-ertarfissaq siunnersuutigineqarpoq taavalu taassuma saniatigut mittarfiup avannaatungaani Narsartaq aamma ATV-ertarfissatut siunnersuutigineqarluni. Kommunalbestyrelsi februaarip naanerani ataatsimiimmat aalajangiunneqarpoq siunnersuut innuttaasunut sapaatip akunnerani arfineq-pingasuni tusarniutigineqassasoq minnerunngitsumillu qimmiutillit tusarniarneqassasut. Taakkumi maanna qimmiliveqarfiat ukiuni siuliinili kommunip siunnerfigereersimavaa suliffeqarfinnit sanaartorfigineqarsinnaasoq. Taamaattumik pinnga tusarniutigineqarnera iluatsillugu qimmiutillit ataatsimeeqatigissavagut uunga siunnersuummut qanoq isumaqarnersut. Kisianni imatut paasineqassanngilaq una akuersissutigigutsigu taava pinngitsooratik qimmit takananngaanniit uunga nuunneqassasut. Uani qimmiliveqarfinngornissaanut siunnersuutaavoq aasaanerani qimussertarnissamut aallartarfissatut una siunnersuutigineqarami. Siunnersuut piviusunngortinneqassappat Sisimiut mittarfiata ungasinngisaani aammalu Sisimiut kangiatungaani siornatigut timmisartuaqqat mittarfigisimasaat aallaavigalugu ATV-nut qimussinullu aqqusiortoqassasoq. Sisimiulli saqqaatungaani maanna sanaartorfigineqalereersumi kangimut sanaartorneq annertusiartortillugu ATV-nut qimussinullu aqqusiarineqarsinnaasoq siunissami annikilliartortinneqarsinnaavoq. Sisimiut illoqarfiata alliartortinneqarnissaa tamaanga aalajangiunneqarnikuuvoq, taamaattumik ATV-ertarfissatut taanna akuersissutigineqassappat utaqqiisaarutaannaasussaavoq, tassa illoqarfiup alliartornera ilutigalugu ATV-ertarfik milliartortariaqassaaq allatut ajornartumik. Aqqusiortoqassappat siunnersuutaavoq ullaakkut arfineq-pingasuniit unnukkut qulit tungaanut aqqut ammatinneqartassasoq. Minnerunngitsumilli nuna aseroriartulissanngitsoq kommunip eqqumaffiginiarpaa. Pinngortitarput soorunami mianerissaqarput, taamaattumik aamma siunnersuutaavoq 3 meterinik silissuseqarluni aqqusineq taanna atuarneqarsinnaassasoq. Tassa soorunami arlaatigut killilersimaarniartariaqassaaq sumut tamaangartaqattaartannginnissaat pinngortitamik aserorterinissaa eqqarsaatigalugu. Assakaasulinni qimussertitsisarneq Islandimi Svalbardimilu ingerlanneqartarput. Borgmesterilu isumaqarnerarpoq nunatsinni periarfissat taamaattut aningaasarsiornerup tungaatigut iluaqutiginiarneqarsinnaasut. Tassami takornariarpassuit illoqarfitsinnut tikikkaangata amerlavallaanngitsunik neqeroorutissaataqartarpugut, taamaattumik aningaasaajarfigisinnaasaannik amerlanerusunik peqalersinnaasuugut torrattorujussuussaaq, taamaallutik aamma qimmiutillit qimmiutimik aningaasarsiutigisinnaanerat piffissaq, tallissaaq, sivitsussaaq, tassami massakkut ukiuunerani taamaallaat immaqa qaammatit pingasut sisamat aningaasarsiutigisinnaasarpaat. Qamuteralaat aamma ATV-t amerlanerujartuinnartut nunatsinni atugaanerat ukiuni makkunani malunnaqimmat atorluaasoqarsinnaasariaqartoq borgmesteri oqarpoq. Nalunaqanngitsutut ukiuni makkunani annertoorujussuarmik ineriartortoqarpoq soorlu qamuteralaat ATV tungaatigut, taamaattumik aamma uagut ineriartornermut innuttaasut maani peqataanerat takusinnaavarput, innuttaasut amerligaluttuinnarput qamuteralallit firehjulillit, taamaattumik aamma pissanganalaarsinnaasunik neqerooruteqarsinnaasariaqarpugut aamma uagut kommunitsinni. Pilersaarut akuerineqassaguni ukioq manna aappaaguluunniit piviusunngorsinnaassasoq Malik Berthelsen oqarpoq. Perseqqissarpaali pilersaarut piviusunngussappat pilersitsiniartut namminneq akilissagaat. Kommuni aningaasartuuteqassagaluarpat taava aningaasartuutigisatik atuilersussanut, soorlu nunagissaanermut aningaasartuutit assinginik akiliisinneqassapput aningaasartuutit matussutissaanik. Maniitsumi volleyballertartut sungiusarnerani malinnaaffigilaarparput. Timersuut volleyball eqqaaneqaraangat illoqarfiup massuma eqqaaneqarnissaa avaqqunneqarsinnaagunanngilaq. Maniitsormi volleyballertartoqarfiuvoq. Maniitsormiuaqqallu timersuut una nuannarilluinnaraat paasinarpoq. Allat timersuutit uanga nuannarivallaannginnakka, taava una allaanerulaarmat nuannarinerugakku. Taava uanga meeqqat nuannarinerullugit taavalu aamma taanna timersuut allaanerulaarmat nuannaralugu. Timersuut Maniitsup ilisarnaatigilluinnagaasa ilaat sooq nuannarinerlugu ima nassuiaateqarfigaat. Immaqa tusarneqarpiarneq ajorami taava aatsaat volleyball suaat tusarnikuullugu ilaarusulernikuugama. Soorlu assammik arsarani, taakku allaanerussutai arpaannaavillutik taava una ulapinnarluni eqqarsarnarlunilu. Eqqarsarnarneralu nuannarineqarpoq. Meeqqalli uku timersussagunik sungiusaasoqartariaqarput. Timersoqatigiiffiup Aqissiap volleyballimik ingerlatsisui 1983-imi timersoqatigiiffittut aallartittup meeqqat sungiusaasoqarnissaanik pingaartitsipput. Pingaartittorujussuanngornikuuvagut pissutigalugu inersimasut ikiliartulernikuugamik, inuusuttullu, inuusuttuarartaqarpiarnatalu ukiut siuliini eqqarsaatigalugit. Kisianni maannakkut maani AVE-mi inuusuttuarartaqarpugut niviarsissat pingaartumik. Nukappissanik aamma ataasiakkaanut peqarpoq. Taamaammat uku meeqqat ingerlatinniarsarivagut. Immaqa generationsskifteqanngitsoornera taanna peqqutaanerpaagunarpoq. Ikiliartuaarusaarneq inuusuttunik aallartitsik ingerlasoqanngippallaarnera immaqa. Naamalluni sungiusartarsimariarluni amerlajunnaarneq sungiunniagassaaqarsimavoq. Aallaqqaammut akueriuminaappoq kisianni tassa taamaattut annaakkusunnaraluaqaaq kisianni. Meeqqat uku uterfigeriartigit. Suumita sungiusartarpaat? Mudtagningerneq, fingerslaggernerlu, smashernerlu, savernerlu ilaannikkut. Pilerisarpisi volleyball? Uanga tamaasa volleyballerfissinni tamaasa takkuttuaannarpunga inortuinangalu. Sungiusaasup sungiusaasarnini nuannarigamiuk ingerlatiinnarpaa. Naak? Ukiut siuliini oqartarnikuugaluarpunga uanga tassa piffissara allamut atorniarpara. Taava kisianni aallarteqqittuaannarpunga meeqqat nuannarigakkit aamma ujartuisaramik meeqqat qaqugu aallartissaagut, qaqugu ilna takuttalissavit, tassaniikkami. Taava nuannisarneq pigilertaratsigu, pingaartumik unammiartussanngoraangamik qilanaarneq, pissanganeq, timersoqatigiinneq taanna pigisarpaat. Pissusaa nuannertarpoq taavalu sungiusaalluartarluni. Aamma ilaqutarsiarigakkit ittoorinngilara nuannertarlunilu. Meeqqat nuannisartaraluaqisut Claus Egedep siunissaq nalornissutigineruaa. Tassa amerlerteqqikkusunnaraluaqaat kisianni sulerusussuseqartoqarpat soorunami tassa amerlateqqikkusunnaraluaqaat. Uanga soorlu volleyballerternissaq qilanaarisarakku eqqissiveeruttarlunga. Taava volleyballereeraangama suna tamaat paviorlugu taama. Taava qanoq inerpoq iluarsittarpunga. Uanga volleyballersimatillunga tamatigut eqqissiivillunga sila nuannersorujussuusarami. Taava eqqissiivillunga pisoriarlunga uagutsinnut nuannisarluarlunga. Narsami ukiorpassuarni ajoqiusimasoq atuakkiortarsimanini pillugu oqalualaartoq suleqatitta Sika Frederiksenip illuanut pulaarpaa. Narsamiippugut qamani atuakkiortup illuani. Una atuagaq nunaqarfik Saqqarmiut, tassa Qassimiut eqqaaniittumut atuakkiaavoq. Tassani oqaluttuarineqartik tamarmik Saqqamiinik aallaaveqarput. Taamaallaat eqqaamiugut soorlu Qassimiarmiit immaqa ilaalu piniartertaasa oqaluttuarisartagaat tassa aamma ilanngussornikuupput imaattorlugit. Makkualu siusinnerusukkut inuit inuunikut soorlu immaqa 1800-kkut aallartilaarnerani oqaluttuarineqartartik aamma ilaatigut ilanngussornikuuakka imaattorlugit. Zebulon Poulsen 1934-mi inunngorpoq, 84-inillu ukioqarluni. Atuakkiortup meeraanerminiilli atuarneq pingaartissimavaa soqutigilluinnarlugulu. Zebulon Kujataani pisut pillugit atuakkianik amigaateqartarpoq, amigaateqartarninilu peqqutigalugu atuakkiorusulersimalluni. Pingaartumik raatiukkut tusarnaaleraangatta avannaani pisimasut oqaluttuarineqartut Kujataani taamaattoqannginnami. Nuuk killigiinnavissutut illugu avannamut. Tamakku piniartorsuillu misigisaat oqaluttuarineqartartut tusarnaartarakkit. Kujataaniillu oqaluttuanik nuannersunik ulikkaartoq tusarsaanngiinnartartunik. Taava amigaatigiuartarlugu Kujataani aamma taamatut allaat avannaani sikisartumi qaannat uninngasut. Kujataani anereersuartumi ukiumi perulunnaqisumi qaannat angallattut. Ila oqaluttuarineqarneq ajormata. Imaluunniit raatiukkut tusarneqarneq ajoratsigu. Ilinniartiikkiga tassani. Sipuluut nulianilu Adolfine ukiuni 60-ini najorput. Una uangaasimassoq, una. Taamaasilluni nuliaasup uini nalunngilluinnarpaa sulerigaangami tiguartittarnersoq. Sivisoorujorujussuarmi taqqamani issiasarpoq. Ullorluni immaqa naagaluaruni. Tiguartisimasorujussuartut isigisarpara. Qamani ineeqqami. Uini atuakkiuleraangat akornusersornaveersaartarpaa. Immaqa ukiut arlallit taamatut sulerujoortarpoq eqqissiivilluni, itsiavilluni. Taamatut sulisarpoq. Atuagaq Toqqortariinnarnagit ukioq 2015-imi saqqummersinneqarpoq. Qanippa. Atuagaq 257-inik qupperneqartoq assitalersugaagami alutornarpoq. Uuma naqinnerani panitta aggustap Jeremiassenip taavalu ernittatta Ilse Maria aggustakkut paniata. Ikiorluartukuluugaanga assitalersorlugu naqinnissaalu isumagalugu. Taannalu 500-unngorlugu naqiterneqarnikuulluni imaattorlugu. Una, una, una. Sipuluut allanik marlunnik atuakkiaqarpoq. Meeraagallaratta meeraanerput ilanngutilaariarlugu taava angalagallarama perlataarujuttarnikka. Anereersuarsiorlunga ikkarlillunga suna tamaasa aqqutigeqattaarluni inuunikuugama. Suli saqqummersinneqanngitsunik. Aappaa misigisalikkersaarut aappaalu Biibili tunngaviginerullugu oqaluttuaq takorluukkersaarut. Taanna una qasserpiaani qupperneqarnerpoq. Taava aamma atuakkiarnikuuvunga quleqitserlugu unnuap taarnerani. Tassani oqaluttuarivara oqartarnittutut annaassisunnguup inunngornerata nalunaarutigineqarnera. Saqqummersinneqarnissaanillu aningaasaliisussanik ujartuineq pikkoriffiginngilaat. Apeqqutaaginnarpoq tassa taanna aningaasassaqarniarneq maannakkut. Taava aningaasanik ujarliineqartuuguni saqqummersinnaagaluarpugut. Kissaatigigaangaaraluarpara qanoq ilillunga pinerpoq. Ukua aamma saqqummerneqarsinnaanissaat suli uumatillugu. Tamakkuupput unnuk manna sinerissatsinniit takutissinnaasagut, eqqaamallugu aaqqissuisoqarfitsinnut uunga allassinnaagavit. Unnussiorluarisi, marlunngorpallu sinerissatsinniit aallakaateqqilerutsigu, isiginnaarluarisi.